Jotono belai hambai. Tini chwng press meet ma dagokmani wngkha chini prothom executive committee ni meeting thangkha hai se. Ani logi tongo chini EM Rajesh Tripura. Ebong chwng jotono tini EC meeting o uposthit chini CM tongo, all executive members, CEO, additional CEO, POs and other special officers borok bo tongo. Chwng tini oro khomotao achukmani poreno big reform khlainani bwkhago chwng thangwi tongo. Puilano chwng tini agenda o narakmani je police, TTADC Police Act 1997, police recruitment khlainani bagwi 1997 o je ain khlaijakmani, a ain no sompurno babe chini Autonomous District Council o police recruitment khainani wngthong, abo chwng tini EC meeting o decision nahakha. And accordingly, chini EC meeting theke state government no abo rohorjaknai, chwngno fund allocate khlaidi. It has already been signed and agreed by the governor. Mo ekta ain tong tongo, mo aino porinoto wngjak. State government chwngno fund rohordi, chwng police recruit khaini, chwng tini oitihasik ekta siddhanto naharkha. Tarpore chwng oro siddhanto naharkha je town committee, town committee ADC wng sinai tabuk, 18ta township chini ADC area bisingo abono chwng chengsinai hai se. A Town Committee Act 2021 no chwng implement khainani bagwi bo tini ni EC meeting siddhanto naharkha. Another very important je discussion o chwng tini tubukha, agini ADC ni haphang rok je decision naharwi thangmani 100 point roster, Tripura state ni je 100 point roster, a roster mutabek 31% Tipra rok mannai, baki mannai chini non Tipra. Abo to ADC chini bagwi se, hwnkhe to oro joto kichu no chini wngnani kok hai. Bini bagwi tinini executive committee meeting chwng siddhanto naharkha, resolve khlaikha, we have taken a resolution je 100 point roster Left Front ni amalo oro je implement khlaimani borok, abono chwng batil khaiwi chini kwtal oro recruitment and promotion policy chwng oro chengnai. Omo chini bagwi khlaijak ADC, oro chini mangnai, chwng amono tini ni EC meeting chwng siddhanto naharkha. Another important decision chwng tini naharkha, je somosto school ADC bisingo prai 1600 ni upor school tongo chwng sikha haite. A school rokni bising je somosto school tabukbo English medium wngya kho, a English medium ya school rokno chwng English medium school khlaibai sinai. You please try to follow. Non English medium je school tongmani, bo Hindi bai phano wngthung, wansa kok bai phano wngthung, ba Punjabi bai phano wngthung, je school rok phwrwngjagwi tongmani, abono sompurno babe chwng English medium school o tabuk convert khlaisinai. Ebong chini medium porimani English bai wngsinai. Mobo tini ni chini very important decision chwng naharkha. Tei kaisa jaga chwng saka je chini state government oro Tripura ni borok ADC area ni bibinno songstha tongo oro samung tangphainai rok, jemon Gas Authority of India Limited, Oil and Natural Gas Company Limited, ONGCL. Omo hai songstha rok chini ADC ni resource langwi bazaro phalo, gas phalo. Norok nugo abo hai se thok phaljak, oro thok manya khona takbo. Haiphano borok function abo. Borok huge amount royalty rio, tax rio. A tax Chini manthaino 100% royalty and tax chwngno rijakna nangthung. Abo chwng tinini EC meeting o decision nahaka je chwng aboni bagwi state government no ebong o authorities rokno bo chwng sanai chwngno tax na. Tei kaisa chwng siddhanto naharkha thangnai 5, 10, 15 bochor age ADC o bwswk fund phaikha, Tripura ni borok abo siya hai se. Proitek borokno chwng khwnao je ADC o mungsa kwrwi, fund phaiya, fund kwrwi. Bono bo chwng tini executive committee meeting siddhanto naharkha je ekta enquiry committee wngnai oro. O enquiry committee bo thangnai 10 bochoro bwswk fund phaikha ebong bwswk khoroch wngkha Tripura ni borok rok bagwi chwng ekta white paper, borokno shweto potro hwno Bangla bai, a white paper no chwng jono somukhe romwi tisanai je naibaidi Tripura ni agini jara sorkar chalok thangnai rok, bo CPM phan wngkha, Congress phan wngkha, borok bahai fund chwngno rohor, ebong chwng tangwi chini borokni samung tang manya, aborok bo tabuk borokni bwskango sok kaisa. Tei kaisa chwng tini oro discussion o tubukha je chini MDC rok, Member of District Council rok, borokni elaka unnoyon khlainani bagwi for development activities bong kuno fund kwrwi. Chwng tini EC meeting o siddhanto naharkha je borokno bo haino minimum per year 24 lakh taka area develop khainani bagwi fund rijak nangthung. Bini bagwi bo chwng state government no fund allocation ni bagwi proposal rohornai. Abono hinjaknai MDC Area Development Fund. Morok agini je chalok thangnai administration no borok kuno step naharya, kintu chwng phai chwng mo step rokno naharwi. Tei kaisa chwng nukjakha, chwng nugo oro je tabuk khorani time phainai tungmani jora. Chini borok rok twi ma nwngya, ebong twini source ranwi thango hai khe. Onek jaga truck rok bai twi ma rwkao hai. DWS department chini ADC ni thani abo kwrwi. Borokno drinking water facilities rinani a subida kintu sompurno bhabe chini ADC ni thani a khomota kwrwi. Bini bagwi tinini executive committee meeting o chwng mobo siddhanto naharkha je rajyo sorkarno sajaknai je somosto area o twi manthokya, tori gori borokno twini bebostha ma rwnai. Kaisa khe permanent solution, tei kaisa khe temporary solution. Permanent solution o chwng proposal rohornai je Dombur Hydel Power Project ni bumungwi aro ban thewi chini kwbangma borok nok huk yakarwi ma thangkha. Tamni bagwi aro electricity generate khainani. Aro tabuk electricity eiba sei matrai kintu tabuk generating ya. A twino je ban thewi je twi tongo, chwng hwno a twino pipe ni bisingtwi refine khlai, purify khlaiwi public no je je amchaio twi manthokya, pipe bai ontoto borokno rwui twini problem solve khainani. Karon twini source tongkhai nwng pipe bai tlangwi thangmano hai. Bini bagwi central fund bo phaio hai. Agartala sohoro chwng nukha, ang bo ang Agartala sohoro tongo. Ang nukha sara Agartala o drain system khai cemented pipe kotor kotor borok already kuti kuti rang khoros khai hai borok aro bosok khai. Hingke chwng sana muchungo Gondachora hai area jekhane chini takhuk Rajesh aroni phaio hai. Roisiabari huge water crisis, othocho twi gana o se borok tongo hai. Bono jodi filtering system khai treatment plant aswk rwui a twino khani mano hai. Temporary ya, chwng permanent ekta solution ni bagwi state government no chwng proposal rw. Temporary solution no chwng jara DMs tongnai ba block level ni jara officer tongnai, chini CEO no chwng saka je nwng state government ni proper authority rok bai jogajog khlaiwi chini a twi ma nwngya borok rokno twi nwngrinani bebostha ma khlainai. Bishesh bhabe chini Bru Reang takhuk tei bukhuk songrokni rehabilitation wngkha. The process is on. Ar rehabilitation jara mannai rokni aro twini biyal wngwi tongo, chini thani khobor tongo. Borokno special attention rwui aro twini bebosta khlaijak thung, chwng abobo dabi tubu khai. Tei kaisa tini chwng siddhanto aro bo thangkha je chini zonal, sub zonal committee rok chwng committee rok swnamnai, ebong agi je somosto committee tongmani, a committee no bini meyad paikha dissolve wngnai, ebong tabuk kwtal khai committee khlainani bagwi chwng tini decision nakha, ebong village committee o bo haino 587 ta village ni ekta monitoring committee bo chwng khlainai. Abo district council ni TTAAD, Establishment of Village Committee Act 1994 ni dhara onujai section 27, 29 and 41 no follow khlaiwi chwng Autonomous District Council oro kaisa village monitoring committee khlai mano, ebong a committee CEO notification rimani ulo Block Development Officer ebong Zonal Development Officer no chwng a copy rinai hai. Abo bo tinini chini meeting o chwng siddhanto nahar kaisa. Ebong tei onnanno nana jemon tabuk corona virus ni jora. Corona virus jekhane wngkha aro chwng khwnao oxygen ni shortage. Oxygen mankhaino onek borok banchio, a khobor chwng mano hai. Bini bagwi chini bubagrani wansukmung bai, chini wansukma bai, chwng tini oro ekta prostab tubukha chini executive committee meeting o, je Khumlwngo chini ADC administration ni bisingtwi, industry department ni bisingtwi oro kaisa oxygen plant at least per month ba per day bini 100 cylinders per day, ontoto 100 cylinders oro oxygen production khaimanani amtwi ekta plant chwng covid situation no bibechona khlai oro khulumnani ekta siddhanto chwng tini naharkha. Chwng aboni bagwi the required files, proposal chwng move khlainai, and nischoi abo ekta aswk sohoj kam ya, mon bagwi onek process chwng follow ma khlainai, chwng teibo alochona khlai, aboni bo chwng move khlainai na kok chwng. Abo chara bo tei kwbangma siddhanto chwng tini naharkha chini prothom oitihasik executive committee meeting o Tipra Motha power o phaimani pore INPT ni bai milijak je chini oro administration chwng podokkhep rok tini naharkha. Thank you very much. Ang sanan muchungo je chini tinini je siddhanto Greater Tipraland gothon khlainani bagwi, mo se chini ek nombor hai. Greater Tipraland gothon khlainani bagwi ekta committee oro chwng swnamnai, ebong a committee o bubagrani leadership o no ekta committee wngnai, chwng tinini executive committee a resolution bo naharkha je chwng chini phainai odhibeshono bo Greater Tipraland ni resolution chwng chini odhibeshono pass khlai. Council odhibeshon jokhon wngnai, chwng aro Greater Tipraland ni resolution no bo pass khai chwng state ebong central government no abo. Pasapasi Greater Tipraland ni bagwi sannani bagwi bono thik thik babe demand place khainani bagwi, dabi tisanani bagwi ekta committee bo chwng gothon khlai. Abo tinini EC meeting o chwng abo siddhanto na. Bwskangni salo Tiprasa rok media o samung tangnai Tiprasa rokni bagwi tamo step naharjaknai? Abo khe EC meeting rok abo hai sara salaijak kha. Tinini EC meeting o media rok bagwi nischoi discuss khlaijakliya, tobe tongnai abo chini CM ni thaniya ICAT department tongo, abo nischoi kaham no uansukjaknai. Karon tini chini prothom executive committee meeting, je tini no joto kichu siddhanto naharnai mabo manya hai je onekkon meeting khai khe, kintu media rok bagwi chini je TTADC ni tabuk Chwng jara executive member, CM so chwng kaham uansuk ebong agami din hoito ba alochona ni bisingtwi borokni bagwi bo chwng kok sanai.